Rito, dyma'r eglwys hwn. Wel, yr eglwys hwn ydy eglwys rhywbeth o Penmon, ond dyma dy bod yn rhy agos. Ond beth sy'n hanesyddol efo'r eglwys hwn ydy mon yn eglwys Gymraeg. Areiddio cael ei adeiladu yn ôl y 6eg ganrif, ond wedyn wedi cael ei losgu gan y môr-leidr, ond wedyn ar ei adeiladu yn y 12eg ganrif ar cerrig gan Gruffydd a wedyn gan Llywelyn Gwynedd. Ac mae hyn yn diddorol iawn. Ond hwn, yr adeilad hwnnw ydy abati, hen abati Cymreig yn y canol oesoedd. Ydyn ni'n ei baratoi o Madar o Sagon ac hefyd ffrindiau o Cymru dwy'n Penmon rwan i weld a dalla pethau hanesyddol iawn. Mae'n yn eitha hanesyddol iawn yn hanes Cymru. Ozongo, speaking English now. Well, because Salad, Hitsozo, I am now in Penmon, and here in Penmon is something very historical. This is the abbey. It was actually a priory back in the medieval era, and it was originally a native Welsh priory, originally built in the 6th century, made out of wood, but then it's been rebuilt by Gruffydd in the 12th century. I know what the Cymraeg o rwan. Felly, dyma'r adeilad hwnnw. Dyma beth sydd wedi goroesi hyd yn hyn.